Huriani Tuhata, tapuji madebata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di Porbadia, naung paluaco kita mamulus tahun 2020 naung salpu, jalan naung mangalehon tahun 2020 sadaun dihita. Sialani kami mewakili Pangulan Nagoktiki dohot parhaladuni Huriata HKBP Pekanbaru, pasahaton tuhita saluhutna, selamat tahun baru ma tuhita saluhutna. Selamat tahun baru. Debatado mual ninasa pasu-pasu nata jalo di bagasan ngulut tahun. Tibul do Jahoba jala si pujio si tutu. Tung naso hadodua do hati bulon nai. Alani ganu pari do tapuji do hot tapas sangap magwarna sahat rodi saleling-leling na. Ikon barita honon di pamangaku do di puji-pujian di Jahoba. Jalan masa sibuk memuji warna nabadiai. Rodi saleling-leling. Jahoba do si tukol sudi akan anang tinggang. Jala si pahehe sudi akan atuki maroha. Mangaradap tu hodo akamata nisa sudina. Jadi dilehoko tu nasida si pangano nasida ditiki nabi. Dibuka hodo tanganmu pasobo lomoni rohani nasa na mangulu. Nabonar ru Jahoba di saluhut akadalanna. Jala basa di bagasan saluhut jadi-jadian nai. Mandok mauliate masude jadi-jadianmu tuho ali Jahoba. Jala dipuji akan nasisianmu doho. Marolo polop jala marlas ni roha mahita marsoba tu debata. Tahobasi marohata marsaur tu magihon hatana. Atong tapauduk marohata. Tapaluas madebata mian di bagasan parsaurata di tikion. Marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi porbadia, na tumo palangit do tanoon. Amin. Audo Alpha, audo Omega, bonana dot ujungna, ninna Tuhani. Na adong dohot naung adokyan dohot narok. Pargogo na sumurung. Haleluya. Martang yang maita. Ale amanami na di Banua Ginjang. Di baik kodo anak aholongan ni roham tutoru ni patik. Asa dipalua akan ginonggoman ni patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluau ni. Jala asamian hami di bagasan harajomu. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita buku di nomor 60 ayat 5.
hamuma patit ni debata di minggu tahun na baru sadarion ima na tersurat di Sada Raja-Raja 2 ayat 3 songonomma didok disi. Jalaradoti pangoloyo tu Jahoba di Batam asamar parangi ho di akka dalanna laho mangaradoti akka patikna akka tonana akka uhumna dot akka panidangyonna obar tuna tersurat di bagasan patik ni si Musa asamar bisuk ko di sude si bahenommu do di sude na tineba ni roham disi atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pergugui mahami maulau naumbar tu patik mi amin. Mari dite sena bukti de nomor 24 ayat 2 do obat. Hina holongan Tuhata Yesus Kristus tamado hitam madok moliate di debata naung upasupasuhon sada taun na baru di hita didongani do hita manalpuhon taun na buruki mamasuhi taun na baruon gudang do namasa nata adopi di taun na salpui nungamardo sa hita maradopod debata do maradopod dongata alani tapaduk be majolor hatta martangiang nahohom mangudukko di bagasan rohatta mangido hasisani dosata.
Ale Jehovah debata amanami, asima roham dihami, palabas rohami da pangalahonami di tahun nasal pui, gukdu sadohami, ay jod hulau si hami patikmu, dang huhalongi hami ho siya nasa rohanami, dongan nami pedang doso diri nami hubaik kami. Saya marpamuati maroham di dosa nami. Gudang do dosa nami maradupun keluarga nami, urang holong rohanami nasaripe, na marianakon doh marnatoras. Asi maroham, saya marpamuati maroham di dosa nami. Gudang do dosa nami di ulau nami, jojot kami manibil sian asini roham. Asi roham, saya marpamuati maroham di dosa nami. Gudang do dosa nami maradupun na humaliak kami, jojot kami gabe paktuk Tuhan dinasida. Asi roham, saya marpamuati maroham di dosa nami i, sesa salut hagi duhon nami, ala ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringa tu hasani dosata. Songonodo hatani Jehovah. Unang homa biar ayaudo siluluoko. Nungapola hujau guarmu au napunaho. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Marede tes nomor 750 ayat sada. Tuhan di
tabigima hatani di bata turpuk di hari Minggu tahun baru sadarion imana tersurat di Galatia 4 ayat 1 saat ayat 7. Alayodo hudok saliling dak dana dope paniani dang dia ibarna do anak somang ati pe ibana napuna sasudenai. Digogomani akap pangaramoti dohot juara bagas ke ibana. Rodi tiki nang hian biluhul ni amanai. Songoni nang dihita di hadak dana kotai di pahratupan si sia-sia ni hasia ngoddo hita. Alai dudak gok ni tikina disuruh debatama anakna tubuh sian boru-boru ginonggoman ni patiki. Asa ditobus akana ginonggoman ni patiki asa tajalo ruhut para maon. Alai anak kamu disuruh debata do tu bagasan rohakta todini anak nai naman jojo aba aleam. Di bahini dang be hatu bakko tung anak do alai molo anak laus panea doho marhite sian debata ido sahatna martua maaka natu mangihon hatani debata jala neopiopsa. Amin. Mari kita sebut ke nomor 27 ayat 1 2. Tidakko maha porsiau tei songona hina tidakko nedongata sa porsiau di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasa sadai imana tinuboni si Maria na gabe-gabean santon di porbadia andorang suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus nama terpajal do bana di hau pinar silang na tua tubanu toru dong ditanom na mula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo la hundul siamun ni debata Jehova amanai pargugu na sohatudusani di sibai bana pemula suku tutanoon mangumi ala na mangulu do na mate au porsea di tondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hato panila Kristen akan nabadia do desani dosa do dihaitai namando mula mangulu so daging ni halak nong mate do dihangoluan na sora suda. Amin. Sunggul-sunggul
na parjolo dari Minggu tanggal 3 Januari 2021 mulai tama par minggu tan songona somal ima pukul 7, pukul sia, pukul 11 do pukul 10 wib botari tabereng ma anggap sektor tabi na paduahon jala par mingguon di pukul 11 dipatupama acara pisah sambut pareses distrik 22 Riau. Na patuluhon papungu pilihan hita saderion hodo songona somal dong sidung jamita. Masuk meta di acara atau baru na parjolo pasaton selamat tabaru na mewakili ruas upasatami tiki tu amang apa jetan sektor Labu Baru. Shalom. Horas madihita saluhuna. Na huparsang abihami amang pendeta resort sebagai uluan ni Huriata. Damang dainang pendeta saluhuna amang guru Huria. Na huparsang abihami inang Bibelfro suakson inang diakonis. Saluhuna parhalado ni Huriata amang dainang situa na martugas di Huriataon tarlumobi dihita saluhuna ruas ni Huriata HKBP Resort Pagabaru dison jongjong doau mewakili ruas ni Huriata lau pasahaton selamat tahun baru tuhita saluhuna tarlumobi tu hamu amang dainang pangulan ni Huria nadong di Huriat tahun. Selamat tahun baru madihita saluhuna. Parjolo sahali madok moliato hita tutuata paringgan basai dia sini rohana na saya doktong dope madongani hita boy hita tari parsa tu tahun 2020 sadon. Molo tarimang-rimangi dunia anak kana masa di perdalan ningoluta selama tahun 2020 jok-jok do hita marsak bahkan mabain gale hapor syauta ala nina masa di kurun waktu selama tahun 2020 sudah do hita merasahon bagaimana ketegangan hidup selama tahun 2020 ala nina masa ima virus corona. Alai basado tuhata bodo behita tari parsa di bagasat tikion. Saluhut nai amang inang dangalani hagogota tumbasan itu hatta do nama dongani hita tari parsita sa di bagasat tikion. Sayang gia maniat tutu songo parsalpun di tahun 2020 saya salfu masaluhut na akasi pikirata salfu matutu ale Tuhan ale virus corona nama bain hita mabiar, nama bain hita ganggu, bahkan nama bain gale hapor syauta. Takas do taboto selama tahun 2020, jod do hita tutu. Bahkan sesama hita pedang boy hita pajupang ala nina masa. Alai marhapo sama hita tutuhan di tahun 2020 sadaon. Sanggia masalpu saluhu nai. Asa boy hita musi marpungu, rap marminggu hita di gereja tahun. Marlas ni roha mamuji pas ngapo guar ni tu hatta di amang-damang padita nami nang saluhna pangulan ni Huria di kesulitata di permingguata selama tahun 2020 toktong do huhilal hamido pengorbanan muna huhilal hamido upaya muna mabek kami ruas ni Huria HKBP tahun
asa tetap hita marminggu alani mau leate madi usaha muna amang boy dope hita nakpe sopajumpak kita di bagas joron itu haton nakpe di jabuta masing-masing hita marminggu alani upaya muna boy dope hita memuji itu hatta melalui live streaming na di muna alani mau leate upasatami itu hamuna amang pendeta inang pendeta parhala doni huriata saluhuna molotuk pe gurang do aka pangalahonami amang inang selaku ruas ni huriata selama tahun 2020 mungkin naso berkenan turhamuna aka amang inang pendeta nak pangulan ni huriata baik na husing aja hami marang naso husing aja hami doton hami mewakili ruas ni huriata mangidoma pami tu hamuna amang inang pandita sude pangulan ni huriata narong di bagas tikyon sai salpo kamu mai aka pangalahon na hurang lobi sian hami aka ruas muna asa baruro hatta dinamadalani aka sidalanata di tahun 2020 sada secara khusus diamang Pandita Resort selaku ulan ni huria songon nama satu tu pribadi ni amang ima dipersahiton nasonggop tu damang di bagas tahun 2020 dohotipe hami selaku ruas ni huria tadi bagas tikyon gomos mangido tutu hatta asalak tu sehat nah hamu amang semangat hamu asang giat bodo be adong memimpin huria tahun laptu dengganda di tahun 2020 sadaun marhapor syama hita tutuhani dang adong nasutar patu padibata lam sehat madamang jala unang lupa manengakon hami seluhuna ruas ni huria nadong di HKBP Pakabaruon saksoni manang dihita ruas ni huria lam marsada mahita tutu lam pamajuhon huria tahun tuk piadong aka kendala selama tahun 2020 diaka program ni huria tanah sumerdala denggan masih wabai nama hitamang ala ni kondisi ri rak mengatusi do hita di kesulitan seluhuna nadong namasa di negara tahun di luar tahun bahkan di seluruh dunia. Mudah-mudahan di tahun 2020 sadaun merdala dengga program tadugung ma hita selaku ruas ni huria HKBP Pakabaru tadugung ma huria tahun asalak tu denggana di aka tahun naro nang songonima hata si pasaton nami selaku mewakili ruas ni huria tadi bagasa tikyon selamat terbaru mari hita sahalinai horas mari hita salhun nabotima. Ujo hami ma na pasaton selamat tabaru siya na mewakili Pangarato anak kota Pangarato manang na Pangarato naro di Tikyon. Shalom, selamat tahun baru untuk kita semua. Izinkan saya menggunakan bahasa Indonesia untuk menyampaikan ucapan selamat tahun baru. Mewakili perantau yang datang ke gereja kita. Untuk dari kami para perantau, kami hanya ingin mengucapkan selamat tahun baru. Kita saling mendoakan, yang kami yang di perantauan maupun yang ada di gereja ini saling mendoakan untuk tahun kedepannya. Di tahun 2020 banyak hal yang harus kita adaptasi karena COVID. Semoga di tahun 2021 kita sudah terbiasa dengan hal tersebut dan tidak mengganggu kita untuk beribadah ke depannya. Dan untuk di tahun 2021 semoga apapun yang kita harapkan, yang kita rencanakan dapat tercapai dan dapat terlaksana, sehingga tahun 2021 jauh lebih indah daripada tahun sebelumnya. Saya untuk menutup ucapan saya ada sebuah kutipan, jangan sesali masa lalu, jangan khawatirkan masa depan, karena di masa depan ada sebuah kemungkinan yang lebih baik daripada yang sebelumnya. Kemungkinan itu dapat berarti adalah awal yang baik. Semoga di tahun 2020 adalah awal yang baik untuk 2021 adalah awal yang baik untuk kita semua. Terima kasih.
tema di ngarato na diwakili Ari Tapubulon sian sektor rintis. Sonari pasatay matiki na yung pasaton selamat tabaru na mewakili parlado himahal amang situa doktorano sa tinabunan. Huriani tuhata di sada Januari 2020 sadaon. Hami siap perhalado pasahat to tuhita saluhuna. Selamat to baru madhita. Upa dua hali yang manginang selamat to baru madhita. Maulia te situtuma tapasahat tutuhatta pardenggan basai. Di bagasan situasi namaol selama 2020 merebaknya pandemi COVID-19 namar pangotak tu hampir sude segi kehidupan ta. Ia pe itu perekonomian, ia pe itu parsaurata doh lan asing dope. Alai hamale honotta ma amanginang di bagasan obbason. Dung di patari parhot tuhat tahita bongot tu tahun 2020 sadaon. Godang doak kanata bolus amanginang di tahun 2020 di bagasan hamaolon. Di patupa huriat tado sada ulaw na belga ima sinode godang na mamilit akka fungsionaris manang pimpinan ni HKBP sahatu akka amang amata do inata pareses. Taha mulate hommay di tengah-tengah sulitnya kehidupan, merebaknya pandemi 2019. Boy dope tolhas hita dohot akka uluan ni huriatta. Lao manguluhon hita tu periode mendatang 2020-2024. Laos tapak kilalahod do manginang. Selama ujung tahunon termasuk na matsay amando pakilalata na marnegaraon na patupahon ibadahta terlumobi di akhir tahun. Di persahala itu hatta do pamaretata lau mangalian ketertiban dohot keamanan untuk menjalankan ibadah pamujiota tujolon itu hatta. Siha mulai tehonotta do ayamang dohot akenang. Dohot lan asing dope pargumulata sasahalak mar keluarga-keluarga alai na jelas tahamonakod do di bagasan obbason. Alani mulia te situ mata pasahat tutuhatta. Dada alani godang ni parbinotuatta gogotta hamalootta. Tung asini rohani tuhatta do amang inang. Patol hasok kita bongot tu tahun na baruon. Alani amang di bagasan hadirion nami akka parhalado ni huriat tahun. Napaduahon manuaingon di hatanek pasatokon asa dia kahahurangan keterbatasan nami parhubas ni huriatta baik pe di horhon alani namasa namaol saleleng 2020 manak pe sian hagalion nami marsasalak tung marpangajuma damang dohot dainang ruas ni huriatta HKBP Pekanbaru asa tujuloan nyarion tapuji matuhatta jalamar pangidoa kita asa di parsaurata suang songon nasomal ia pe dia ka pertangiangatta ia pe dia ka parsaurata di garejaon do lan na asing dope boy tarulah kita songon sedia kala songon si parjoloi alani di bagasan tikina dengganon laos tabaw nami do amang dohot inang harapan nami sian parhalado tuhita saluhna ruas ni huriatta di tonga-tonga ni pakabaruan. Songon na jinahawan ni amatta liturgis na kaningan bahwa di tanggal 3 patupawan ni huriatta ma pangujakonon ni pareses uluan ni distrikta di distrik 22 Riawan. Sada kepercayaan doi
napatut si halasonota di tonga-tonga ni huriaon. Nanaing paujakon pareses na baru di tonga-tonga ni huriaton. Alani, siya kami parhalado ni huriatta pakabaruon, mangido tuhita asatabuan di bagasan tangyang. Asatabuan di bagasan harapan anggiat dengan ulaw ni sahat waka tugas-tugas pelayanan ni pimpinata nang hami aka parhalado ni huriaton. Tujuluan nerion. Amanginang takas do taboto bahwa hita di Pekanbaru Kota merupakan pusat manang ikon ni hakristenon ni di Riawon. Dan hola di HKBP sendiri alai do di seluruh umat Kristen na di Riawon. Alani ta hamoletehom may amang jala tapakilalahom may songodalan ni Tuhata mamakke huriaton. Nagabi pasu-pasu bukan hanya di gereja HKBP Pekanbaru alai do di distrik 22 on. Songonima amanginang di bagasan tikina jepekon harapan nami tuhita saluhna parhalado ni huriaton. Saulak nari hupasatami ma selamat tau baru madihita saluhuna jala tuhata pargogo na sohatu dosa nima na toktong madongan hita lao madalani ari-ari nanaing basa-basahon tuhata dope tuhita tu joloan arion asa sarobang mahita tu hatani parpesalmeni nama dokon asa donganakku do hamuna lau ruar dohot lau bongot olat nyon rodi saliling nililingna. Tuhata do madongan hita ruar sia 2020 jala tuhata do madongan hita bongot tu 2020 sada. Asa mangasahon gogo ni tuhata tadalani jala tabulus ma 2020 sada. Horas madita saluhna. Shalom. Pasatami tiki lau mabuat tangyang pangudianon ima inang Bibel Pro. Tapasada maruhata martangyang mahita. Puji-pujian mauliate hamuliaon hasangapon ma disobahon rohanami tuadopanmu ali jahuba namarhabangsa di Banua Gijang namarasini roha tuhami akana hinokokmon apala sopot di bonani tau 2020 sadaun marpungu dohami Tuhan akana porsea di ho di bagas joromon mamuji pasangapon guarmu nabadiai ala takas dohu hilalahami Tuhan di bagasan tahun 2020 mardalan hami di bagasan pangaramotionmu nang pe di masa pandemi COVID-10 sia boido di pataruho hami Tuhan taripar tu tahun 2020 sadaun dang alani dinggan ni parangin nami ni manang najino ni tua nami alai tungholan asini rohamdo Tuhan na pataruho kami majalo tahun nai baruon di pasahat ho tuhami Tuhan alani mangido hami gomos unang alang asini roham sapala naung di patol has ho hami Tuhan tu tahun nai baru 2020 sadaun paluas mahami madalani di naso huboto hami ahado penanaing masa tujuluan niarion alai molo dongananmu dohami, ramotanmu hami, bui marpos ni roha dohami Tuhan, madalani, mangasahon haguguonmu, mangasahon asini roham, disudia kapako basion nami. Secara khusus mangido hami tuho, dihami akka naposom, parhubasmu, parhaladum, pangulan naguk tiki, aka partohonan, dohot aka ruas ni huriam, naso partohonan, na mangalihon pikiran na nguluna rohana, marhubas di bidang koinonia, diakonia, marturia. Homa Tuhan nama maso-maso hami,
na mangalion di hami bisuk na siyako, laho makubasi akaulaon di tonga-tonga ni huriam. Asala marbungaran, hatam, marhiti akapakubasyon nami. Asala marsangap guarmu Tuhan, di tonga-tonga ni huriam, nang marhiti akapakubasyon nami. Upasat hami nang tua depanmu Tuhan, akaruas ni huriam, siyan na met-met, sikola minggu remaja na poso bulung, ama ina dohot akan na tua-tua nami naung lansia. Tuhan, say parbohali mahami, leon gugu dohot las ni rohan namar dapot-dapot, laho madalani taon nang pinasahatmu. Paso-paso akan na niula ni ruas ni huriam, di partiga-tigaan di kantor, manang di dia pe Tuhan, saya tabai akalas ni roha, marhiti akaragam ni paso-paso, si pasahatonmu to akaruas ni huriam, papos rohana sida, madalani taon nang pinasahat mon. Nang akaruas ni huriam, na di bagasan parsahiton, na dirawat di rumah sakit, nang na dirawat di jabu, dohot akaruas ni huriam, na penyakit tahunan. Tuhan asih maroham, saya pehon matanganmu naguk paso-pasui, tu akapamatang ni ruas ni huriam, na di bagasan akaparsahiton, mangalihon hamalumon, marhiti akaubat na pinakena nang akaperawat, para medis dokter na merawat nasida, secara khusus nang naposom amanami, amang padita resot nami, naung rap dohot hami Tuhan di bagasan parsauran nami, di bagasan pemulihan. Las doruhan nami Tuhan di perkembangan ni hahipason ni naposomon. Alani Tuhan mangidu hami gomos atatung pasikop hahipason ni naposomon, bui muse mangudu ti pakubasion, ulaon di tonga-tonga ni huriam, di resort Pekanbaru nang di huriam di ingananon. Pasu-pasu nang sudi keluarga, toktong majuluani hami di ganub akaulaon nami. Apulia kana marsak pargugoy akana gale, juluani disudi akan narikot si parukilhonon nami Tuhan. Unang paluas hami mardosa, ujulas rohan nami. Unang paluas hami pardosa, manibil sa dalanmu, uju marsitaonok kami. Ale toktong, tiop gomos, unang tersuladit hami Tuhan, sian dalanmu na tigori. Upasat hami tuho nang bangso nami, negara nami, pamareta nami, homa Tuhan, na mga leon bisuk dia kapanggongomi nami, asa panggonggomi na marsahala tutuna sida, laho manggonggomi di tonga-tonga ni bangso nami ng negara nami yon. Gudang akasi parukilhonon, alay pos doruhan nami molo di bagasan bisuk na siyako, pamareta nami, panggonggomi nami, siya tingkat pusat, sahat tu tingkat RT, nang aka-aparat keamanan, asiroham Tuhan, saya leon bisuk dinasida, asa jupang hademahon, di tonga-tonga ni bangso namion, deus yan akka pangguturi, deus yan akka tahi-tahi ni akka parjahat lau memecah belah hasadaun, di tonga-tonga ni bangso nami. Upasat hami nang tuho, nang huriam, di tingkat pusat hatopan distrik, resort huriam marsada-sada, nang pos pelayanan, saya parohai masudia kana posom, dohot sudia karuas ni huriam, asa toktong huriam namar panidangion, di tonga-tonga ni portibion, nang di tonga-tonga ni luat, marsada-sada, gudang doa kahuria namarukil, di parjongjongan ni akka gereja, naso dapot izin, alepos dorohanami Tuhan, mardalan di bagasan proses na mga sahon hagugoonmu, denggad doy sa luhut na ditikina, molo jupang di hami, nang dia kahuria-huria nama parukilhoni di bagasan habengeton marpos ni roha diho. Nang secara khusus, nang mardala tutusino di gudang tahun 2020 nasalpo, mangula manasida di periode nang pinasahatmu, toktong matuhan parbisuhi, akapimpinan namin ang terpilit, atau toktong mardalan huriam HKBP na huawalong ihamion, di bagasan sonang soharibu-ribuan, lamar sangap goarmu Tuhan, disudi akapakubasion di tonga-tonga ni huriam. Tuhan debata amanami, hupa saat hami masude ngulu nami, ulaon nami, holan tu tanganmu naguk pasu-pasui. Gudang doa kahahurangan nami, pangalausion nami lumubi di jakatik kinasalpu. Homa Tuhan,
namanal puhon saluhut nai aupon mai tu laut para sini rohaon mi asa tamahami gabe akka yanakonmu hatari para ni pasu-pasum jala mergugu hami manguduti akka padalana ningulu nami di tahun naung binasa basahon mon di hami. Tuhan satokin nai naing tolhasma tutonga-tonga nami barita naulim na naing patolhason ina posom ima gugu nami lau madalani tahun na pinasahatmu di hami rajai rohado pikiran nami Tuhan. Homa toktong na mga lehon bisuk tu na posom patolhasoni di tonga-tonga nami taruli hami di pasu-pasum mulak anon sian bagas joromon. Di bagasan Kristus Yesus tangihon matang yang nami Tuhan mauliate madiho. Amin. Mari data si nomor 55 Saradur ayat 2. Dameni de bata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat tahun baru madi hita saluhutna. Horas. Mejuah-juah. Juah-juah. Yahovu. Salom. Hurian itu hatta di parmingguon sada Januari tahun naib baruon tapai huti hukma jamita na pinatomu ni opuye porus HKBP imana nienet sian opat Musa bidu onom ayat 24 rodi ayat 27. Songonom ma tersurat di si. Hata pasu-pasu ni malim. Saya di pasu-pasu jala di ramoti jahuba maho. Di pasodakot jahuba mabuhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon jahuba mabuhina tuho. Jala di pasaor homadame tutodim. Ikot songonima appe honon nasida guarhu jahuba. Tuhala Israel
asa au mamasu-masu nasida. Ido yang go sahatna. Debatado mual ni pasu-pasu. Hamu akadongan ganup ruas ni huria Kristen Batak Protestan na hinaholongan di ganup inganan di Indonesia nang diduru ni Indonesia di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Loas hamu majolo au atas goar ni sudi parhubas ni huriatta di hatopan dohok di distrik songoni nang di akka resot huria pos-pos pekabaran Injil dohok lembaga ni huriatta ima aka partohonan nago tiki dohot partohonan nasugo tiki padohot aka parhalado naso partohonan di sadok huriata makorasi hamu dohot hataon di bona ni tahun 2020 sadaon. Selamat tahun baru madi hamu saluhutna horas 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 tapuji ma debatata situlu sadai na mangudut ngulut tamar sada-sada boy kita tol hasian tahun 2020 tu tahun naik baru 2020 sadaon. Tamado kita merlas ni roha dohok mamuji-buji debata perdenggan basai ai atik pe bahat situtu do nadu do na tadupi dohok tabulus songona kana porsea di tahun 2020 tarlumubi hinorhon di pandemi COVID-10 sia namanusai ngulutta sairap do ibana dohot hita ganup tapasangap magwarna ay atik peta adupi hinamaol ni ngulu-ngulu parsahiton hagugutan nang habut ni roha sa liling sataw bolo 2020 toktong do diramoti ditogu-togu jala diparbadiai jala dipalua Tuhani kita tung holong ni rohana midah kita jol manatin oppanai di sadok portibion ay nunga jupang be vaksin maralohon COVID-10 siai jala marusaha do pamaretatta paadokkon doho masagi hossa tu sadok rahyatta asatung margogo pamatang ta mangalo COVID-10 siai atik pedang taboto do pesa dia liling nari asabui ris adong vaksini parsauli hono ni akabangso di portibion tama tapuji guarnai aidang saut be siap honon ni COVID-10 siai ngulutta. Dang di pasobu ibana hita terus manaon tumatangis hira anak ni manu naso mariduk jala tamata puji guarna ai diurupi do hita satia manang uduk patupa 4M di ngolu nang ulauta songon sinosoan ni pamaretatta tu hita ima mar masker majaga jarak mamuri tangat ta ias dohok manulak marsaur dohot bahat zolma manang patupa kerumunan arop doroha boy kita ganup ruas ni HKBP patupa 4M jala moloboi gabe siti ruod di akka dongat tasaripe sabagas hobar jabu nang tu akka na di humaliang tabe dalatta gabe pasu-pasu tu portibion tung tapuji tu hatta siala ni padongan yon na tu hita di tahun 2020 manatap mahita tu julu somal do tapasukutod di bona ni ganup tahun sukus-sukun na mangihuton songo dia do ulaning ngolutta marsasahalak di tahun 2020 sadaon songo dia mahita madalaton ngolutta asaboy ta dungdung natatahi dapat na niluluan jupang na jinalahan di tahun 2020 sadaon songo dia mahita akan aporsea di Kristus Yesus na marsaur di bagasan huria Kristen Batak Protestan patupahon ulawan ni huriai di tahun 2020 sadaon di Tirket Hatopan distrik resort huria nang pos-pos pekabaran Injil songoni nang di lembaga natahubasi di Hatopan nang di ganup huria nang di ngolutta marsada-sada di tonga-tonga ni panukunion na songoni di bagasan sadarion hata ni debata mamakulingi hita dan apala pangazarion manang soso-soso taringot tu dia masih patupauta jalo songot dia hita bangulu di taonon songon ruas ni HKBP naringgan marsaur manidangi dohok marasini roha jaladang hatana na manguhumi hita namurama dia butuh bagasad dosa on ia hatana tu hita sadarion alaya pala hata pasu-pasu do di pasahat ibana tu hita di bagasad sadarion dina tapa adu-padu buhitta tu ibana di bagasan tangyangta
Debata mual ni pasu-pasui. Ai apala debata mual ni pasu-pasui nama masu-masu hita sadarion. Ido nama katai do hita sadarion jalama masu-masu hita. Ai apala hata pasu-pasu pinasahat na tubangso pinilit nai marhite malim aron na jului ido hata na tu hita sadarion. Hata pasu-pasu pinasahat ni malim aroni nunga gabe hata pasu-pasu. Pinasahat ni debata tu ganup hita. Sudut na tumua dohot na poso. Ima hita na marsaor di HKBP na taha holongi. Huria ni Kristus Yesus pinajongjong na luwi 150 tahun na salpui. Dohot na pinar mudu-mudu na satu partikian digital dohot pandemik COVID-19 di tikion. Hata pasu-pasu nai di pasahat tu hita HKBP marhite akan naposona akapadita saya di pasu-pasu jala diraboti jahuba maho di pasu dakko jahuba mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon jahuba mabuhina tuho jala di pasaur homma dame tutodim daktagamon solas rohatta pirtodita tabba gugutta hiras rohatta jala hirpas lakatta dung tabigi tarimang-rimangi tajakkon taauhon tahaporsiai jala tahaposi hata pasu-pasu nasiat tuhattai ganup do hita salilingon naong tar pasu-pasu sialani hata pasu-pasu naong tajakkon sian ibana marhite akan naposona asalam takas di hita tuatta na pinasu-pasu ni dibata sasada mual ni pasu-pasui denggaddo patorangon onopsa hata pasu-pasu nai tu hita ganup parjulu debata mamasu-masu hita di bibel tai ia hata nahinakam ni hata pasu-pasu dang pejek manang sempit di hata Indonesia alai hibul sahibul-hibulna komprehensif holistik jala integratif partodion psikologis sinadongan namaragami parsaoran manang relasi sosial politis dohot na asing. Dohot do dihakam hata pasu-pasui pinopar sinadongan tano hahipason dohot na asing. Alai dohot do nang akan asing naso haguarak kita dison isarah habisuhon nang akka inovasi kreativitas alani unang mata papijik pasu-pasu na itu hita alai jakom madito dim pasu-pasu na itu hita sadarion nang di tahun na dungi unang uloy pangatusion na papijik pasu-pasu na itu hamu jakon halasomma puji maibana paduahon debata mangaramoti hita marhite akadalan na nabuhi dohot na subuhi at tusatta adong marhite akka hazamotot tasadiri adong marhite akka na mangula di keamanan ni negaratta nang di akka na patibbo imunitas ni pamatangta adong marhite akka na diduru ni hatawotta nang di partikian digitalon ramotan ni debata do hita taonon tarlubowi di partikian dohot inganan na digohi akka ancaman na tarida dohot naso tarida hita. Jakon jala halas semua pangaramotion na dingulum di taonon. Tangyangta diramoti ma tong bangsotta maradupun akka sipartahi hajahaton nanaeng manggaori dohot manusai ngulu ni negaratta. Patuluhon Jahoba pasodakkon bohina tuhita ganup. Nadidok nai ima ibana sadiri pasodakkon nadinggan. Labas niroha marhite harorona sadiri nadigobarkon marhite hata bohina. Juk do hata pasodakkon bohina on digobarkon di bibiltai di bagasan pernguluan na tongon mangadupi hasusaan hagugutan. Disima roi bana paluahon. Daktagamon maluang ulut tasyat akan nasongoni di taonon alai tapapos marohatta na paluaon na dohita marhite na ibana sadiri paluahok kita ganup dorahita nuaeng makilalahoni di palua maakahitaon dongatta si solhot sian sahit kopit sapulusiai nang sian ragam mara nanaeng manusai ngulutta
paupaton debata marasini roha midahita danga dong hita nalias siad dosa naso marhagaleon alai sadarion marasini roha do ibana midahita dang di balosson akadosa nang hahurangat tai di tahun nasalpui di bagasan ulaon ni Yesus Kristus doi di patupa ibana sa sikop-sikopna dang diuhumi ibana hita sadarion alai diasi ido palimahon debata maddopakkon buhina tuho manang tuhita hata maddopakkon patuduhon na ditongat-tongat tado ibana dia hadir molo ditudalhon ibana do buhina sian hita Roma akka hasusaan tu tonga-tonga ningulutta alai molo didopakkon buhina saud ma palumehonon na pasu-pasuna tu hita tu keluargata tu huriata tu bangsotta paunopon debata pasaorhon dame manang hata hebir salumna ima haluaon nahibul ima namalua sian mara sian hajahaton sian hapugoson na sumalin dohot haluaon namar hatigoran ima damai yang adil ala songoni hape bagas dohot bidang ni pasu-pasu di debata natajalo sian debata di ganup panobaon manang parminggota di bagas jorona dohot diinganan na asing isaran di persekolahan nang dijabu ala soadong dope godung garijana dohot ala ni COVID-10 sia macarikot kita di bona ni taunon maka maulatehon pasu-pasu ni dibata pangaramotion na sodang ni buhina asi ni rohana nang damena jakon mai sadarion nang di ari-ari naroon di tahun 2020 sadaon topot toktong ibana di bagasan permingguon rap dohot akkadongat tas hapor siaon ay disido ibana pasahat pasu-pasuna marhiti akkana posona unang magabi matsohot hita maddoho di parsaoran panobaut tu ibana di gereja secara terbatas jala uduk tu protokol kesehatan nang dijabut tabe ala di patupa pamaretata pembatasan marpungu di akka inganan parsaoran nina torop ay disido hita majakon pasu-pasuna siala ni namaragam sidelian ay nang di partikian COVID-10 sion tarbahen hita do mardongaton internetisasi patupa ibadah online streaming dohot na asing nai majakon pasu-pasuna ay disido hita majakon pasu-pasu marhite akkana posona amen selamat tahun baru madi hita saluhutna tabe mardongan tangiang Huria Kristen Batak Protestan Eporus HKBP Padita Dr. Robinson butar-butar martangiang mahita mauliate marohanami diho ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus naong patol hasok kami tu partikian ne baru tahun 2020 sadaon upuji hami go kelas ni rohanami Tuhan jala marulup-ulup hami suderu asni kuriam mulai sian danak sahat tu nama gudang mardida asini roham mangudut hosanami asima roham di hami Tuhan unang tung alang asini roham sapala di patari parho hami tu pertikian naib baruon patari parma Tuhan asini roham pasahaton pasu-pasum tu hami songon na hubiki hami sodakon ma Tuhan buhimi jala asima roham toktong di hami saluhutna disude akka ulaon nami disude akka persaoran songolima nang pakkubasion di tonga-tonga ni huriamon tung joluani masaluhutna basa-basahon Tuhan taonon taon para sinirohaon di hami saluhutna boy hami Tuhan mangula-ulaon boy hami manakapi akan adinggan di bagasan ngulu nami urupi hami Tuhan di akka hamaolon hinorhon ni pandemi COVID-10 sion unang maalang asiniroham nang tuganup rumah tangga tuganup persaoran nang bangso nami hupasahat hami na Tuhan tu bagasat tangamu atong homa di hami Tuhan jala hami madiho asamar hite-hite pos rohanami madalali ari-ari ningulu namion ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin
purian itu hatta no aeng maredde mahita laos disom mahita papungu pilihan.
bata mual ni nasa pasu-pasu. Gudang do pasu-pasum na hujalo hami na tau si halas horon nami. Ima marhite kapanupak di ulaon nami, keluarga nami, di huriami nang negara nami. Alailas adong dona masa nama yang daeng hami si patamar biar jala ganggu. Toktong do masa sori magu, ima pandemi COVID-19, sahatu tikion. Suang songoni masa do habuturon, masa do nama sahong dohot aka panggogoyon. Jala masa do lalang akan hakuran, masa do hapogoson dohok na atupa. Ali Tuhan nasima roham, say palau ma virus COVID-19 sian hami. Jala padau maaka parmaraani sian keluarga huriam bangsa dohot negara nami. Jala lehon mahadameon di sadok portibion. Pasu-pasu maaka ulawan nami di bagasan satono. Asa mangalehon parbue natama di hami dohot iho. Asalas rohanami jala marsangak goarmu di tonga-tonga nami. Di bagasan ngulu naib baru, beta mahita mamulus tahun naib baruon, atong rapon Tuhan Yesus Kristus mahita madalani tahun 2020 sadaon. Tatang yakom ma pilihan naung tapapungon. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, horo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa uli basa na maudi utus. Pupasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaw muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata naso marmula naso marpatsohotan di bata manaktong rodi saliding nililingna naso ulu suda do akka taum jaladang marperbulatan akka ari-arim ale jepek do jala nagabur salpu do taon nami dohot ari-ari nami nunga salpu muse sada taon sian ari-ari nami ale dang salpu yanggo asini roham dibaheni hupuji hami mahomar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ala di godang ni asini roham napasahat hami tubona ni taonon macai gudang do denggan ni basam hujalo hami manipat sa taon nasalpui jala huingot hami do isa darion oppe mauliate marohanami tuho ala di pangulu jala di ramoti ho hami di lehon ho si panganon dohot parulosot di hami jala di pasu-pasu ho naniula ni tangan nami akup ni di lehon hodo hasonangan tuluat nami jala di palua hodo hami sian parmaraan jala di ramoti hodo hami di hagugutan toktong do di lehon ho barita naulii manodangi hami asa sanga hami paubahon rohanami akup ni di lehon hodo apul-apul tu namarsak tu namatean asa unang madili na sida
Molo hingot hami sude pabahenan nami di tahun naung salpui na mahila do hami nuaing maradok pokko. Ala jut magopo ari-ari nami do asini roham hubahen hami. Ope bican di salpoko nuaing tahun naung salpui siak kami. Salpu homma sude pabahenan nami na hurangi. Jalase sa sude dosa nami. Say hukupi ma pabahenan nami na hurangi. Marhite-hite asini roham. Diebati ho hami manipat sataoni. Jala di ida hodo lanna somar perbue na denggan di tonga-tonga nami. Say unang jolo taba. Say pasobu mahami mangulu. Ang iyat mar perbue na denggan hami tujulu anon. Hupar hatopot hami do sude asini roham. Jala di bagasan haserepon do ni roha do hami nuaing mangido tuho. Sahat tuho mahamion sude. Say togu-togu jala ramoti mahamion sude. Ganu pari asa pujion nami ho di tahun naroon. Patuduhon ma ganu pari tu hami dalam si dalanan nami doho ulaon si ulaon nami. Say pasu-pasu mahami jupa marpungu di bagasmon di persikolaan songoni dohot di bagas nanibe. Say tupahi sude parjamita pangajari dohot na paturehon na marsahit songoni dohot na pinasahat tunasida. Say ramoti mana manggonggom hami tatap masa luhut na tersosak na pugus na dangol na somarama na nileaan ni halak. Unang loas na sida hona rupa. Alay patudu komatu na sida asin roham na somas sohoti. Asarap marlas ni roha hanisugot. Dihasonangan dilabungu diinganan nahot. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen ale ama nami na di Banua Gijang. Say pinorbadia magwarmu. Say Roma harajawmu. Say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakkon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur homma damena tu todim. Horas madihita saluhutna. Selamat tahun baru.